бар. Со физика деген ілімде бір нәрсеге бір нәрсе қашан да әсер етіп тұрады деген. Мына найзағай деген дүние бұлтты қозғайды екен, бұлт жаңбырын қозғайды екен, жаңбыр мына жерді қозғайды екен, жер шөбін қозғайды екен, шөп мына жылқыны қозғайды екен, жылқы мына ішінде қымызын қозғайды екен, қымызды ішкен деген ер азамат жігіттеріміз қозғайды екен, жігіттеріміз түнделетін мына жеңгелеріміз қозғайды екен, жеңгелеріміз тоғыз ай тоғыз күннен кейін бесіктегі баланы қозғайды екен. Сол бесіктегі бала назарға алу үшін шапалақты қозғайды екен. Сол сияқты шапалақ қозғалса біз сияқты асабаның арқасын қозғайды екен. Асабаның арқасын қозғап отырсаңыздар осындай тойларыңыз қозғайды екен. Менің арқам қозғайтыңыздар көңілім қозғап берейік. Табат дейм. Табат дейм. Ой, шіркін. Сол табатыңызды еркелетіп тұрып ортаға шақырып беріңіз рұқсат болса, иә? Ал табат келе ғой дейсіз ба? Келесіз ба? Бегом дейсіз ба? Бірден біреп шақырып беріңіз, иә? Рұқсат болса. Келе ғой. Ой, шіркін. Ал келіңіз. Жүйлеп келейік. Опа! Қошыңыз ба? Қош келдіңіз, туған күніңіз тағы құтты болсын, бұйырса абыроймен өтсін деп тілейік. Ал мінекей қандай керемет жандар осындай мінекей той иелерінде бір не жерде бір қошемет орнатқан, иә? Ал туған күніңіз құтты болсын дейік. Бұл кісілердің көңіл күйлері, ниеттері қандай керемет. Кеше ғана мінекей бұзылып тұрған ауа райымыз бүгін күні керемет деп отыр. Ашылып осы кісілердің ниеттері де мінекей керемет. Керемет күнде осындай керемет мейрамханамызда сізбен біз болып мінекей төрт көзіміз түгелденіп бүгінгі тойды аман қарап шыққан жайымыз бар. Ал енді рұқсат болса мінекей осындай жақсы адамның жақсылығына нұр тассын дейді қазақ. Енді рұқсат болса мінекей бір той иелерінің әрбір есіміне керемет етіп комментар айтып ортаға шығып келіп кереметтен сый сияпат алып кетсеңіздер рұқсат. Енді мінекей той иесі Талғат ағамыз болғандықтан кейін Талғат ағамыздың ең бір алғашқы әрбі қадам басталады екен. Мен сіздерден сұрайын, Талғат ағамыз қандай? Ал рұқсат болса. Талантты деп жатсыз, иә? Аға, сіз қарап отырыңыз. Күйеу балаларыңыз қандай, Талғат? Талапшыл дейді. Талап көп қойған сияқтысыз. Ана кісінен ақтөбе көзі деп сияқты. Әрине, әзірде. Сіздердің құдықлар. Табысы дейді Талғат ағамыз. Тәкаппар дейді. Ойбай ау. Тиянақты дейді. Білейіз, әкімдердің жанында жүгірген тиянақты болар өте. Ана мына орамды алмайды ғой әкімдер жағына. Сіздер. Ауылдай жігіт. Ауылдай жігіт дейді. Досарғаны дейді. Тамаша адам дейді, иә? Болды ма? Ал Талғат аға бір ондай адам айтып жатыр. О, ақжатқан бір адам айтамыз деп жатыр. Бірдеме есе түсіп кеткен сияқты ағам. Бір бағасы болғанын күтіп тұрмын. Крезвый. О, крезвый. Соңғы уақытта көп крезвый болып жүр. Судан білу. О, болды ғой деймі. Ал енді сізге қай қонағымыздың айтқан комментарийі ұнады? Көршіңіз ғой. Көршіңіз тамаша деді ма? Ал тамаша деген көршіңіз, келіңіз ортаға билеп кетсін. Көрші, қош келдіңіз. Рұқсат болса мына жаққа келсеңіз, қалың жаққа барсақ шулап кетеді. Ал есіміңіз кім болады? Жасөркен. Жасөркен дейді, иә. Ал енді аға жаңағы ондай адам кереметтей комментарийін айтып жатыр. Соның арасынан сіздікі ұнады. Демек сіз самый умный деп тұрмын. Рұқсат болса мен сізге бір логикалық сұрақ қояйын, жауап берсеңіз кереметтей подарыңызды берейін. Оңай сұрақ, қиын сұрақ мынандай болсын сізге. Мына сиырға 5 жылдан кейін не болады? Сиырға 5 жылдан кейін сиыр болады. Өзі сиырға 5 жылдан кейін не болады екен сұрағы? Соғым бақ қойды мүмкін дейді. Сиырға 5 жылдан кейін 6 жыл болады дейді. Көршіге қошемет тұрып қояйық. Ал енді сіздерге келесі кереметтей жан бүгін мінекей Нұргүл деген жеңгеміздің есіміне алғашқы әрбі дыдан басталады екен. Бұл Нұргүл жеңгеміз қандай? Нәзік. Нәзік дейді. О,
Ау. Нұрдың жеңгеміз қандай? Нұрдан келеді. Нұр жүзінде. О. Достарымызым, ал. Ақылды, және тәртіпті. Нұрдан келеді, достар. Нұрдан. Нұрдан. Аха, алғашқарды нұрдан келеді? Нәзік. Нәзік дейді. Аха. Тама басқаны, ақтың өліктер. Сіздер бұрысты, бізден бұрысты жақсан кісіздер ол. Бүгін апаларыңыз қандай? Ал, мақты дейді. Нұрлы дейді. Ана, нұрдан келеді? Намысты дейді. Нарлы дейді. О, намыс қой дейді. Опа. Ибадиятна дейді. О, қыдағы емес. Аха, сізге қай қонақтың айтқан комментарий ұнады? Әйгер, журналист бабушкам, намысты. Ал, намысты деген журналист бабушкамыз ортаға билет беріңіз. Ертең тау передачаны жамандап жатпайсың. Мүмкін емес сұрақ шықты, кеше талғат тойына барғанда тамада осындай осындай жерлерде деп жүрмесін, иә. Ал, қош келдіңіз, есіміңіз? Айгүл. Айгүл. Сізге де мінекей керемет бір логикалық сұрақ қояйын. Жауап берсеңіз, керемет сессия бағдарламасы керек, мынау керемет массаж екен. Үйіңізде кайфабай деген ол жасап қойып жатасыз ағамызға. Ал, қандай оңай сұрақ, қиын сұрақ? Оңай. Аха, ең оңай сұрақ болсын. Гаишник қандай машинаны тоқтата алмайды? Аха, тағы ойланып көрсеңіз. Гаишник қандай машинаны тоқтата алмайды? Телефон көрсетуге болмайды. Гаишник сирек машинаны тоқтата алмайды. Өзіңізге ұнайтын бір керемет әріпті айтыңыз, 42 әріптің ішінен бір 40 қалып өлем, екеу бетте. Қандай әріпті айтқан қалайсыз? Б. Б. Ал, Талғат ағамыз қандай? Бақытты. Бақытты. Аха, ақтың өлтіп, кеу балдарыңыз қандай? Байсалды. Байсалды дейді. Бауырмал. Бауырмал дейді. Бай дейді. Тұққан ашамдарын өріп көрсет сияқты. Талғат ағамыз қандай? Безупречный. О! Бантыл құдағы емес. Байланды. Сізден? Байсалды. Батыр. Батыр айтқан дейді. Құрмалы жоқ дейді жәрі. Белгіні қой белгілі дейді. Белгіні қой белгілі дейді. Құрсы бірден өлдетін сияқты емес. Сізден, достар? Понятно, да? Ау. Блондин. Болды қой бер. Ал. Жаға. Қандай қонақтың комментарийі ұнады? Қайнаған. Қайнағаныңыз қалай айттыңыз жаңаға? Бауырмал деген. Ақыл келіңіз бірге. О, а пикапты берген сіз ба ма? О, шерген. Бүгістерім сонда ел таңдай дейді. Жақсы көреді сіз ба? Қарлы боранда. Аман есен жеттіңіздер ма? Ал, аға сізге де бір керемет дейді. Сұрақ қояйық. Оған сұрақ, кейін сұрақ. Бәрі. Бүгісі кешін мен бәрі сияқты ама пикапты бергеннен кейін бірақ сұрағын маған бәрі өрдіп тұрғы дейді. Ал, жазда да, қыста да ол не дейді? Боран десе деп көрсін. Ойланып көрсеңіз, баршаларыңызда сұрақ болсын. Егер досқа қоңырау салу деген болса да, сондықтан көмектесеңіздер болады. Жазда да, қыста да? Қыста да. Ойланып көрсеңіздер. Сіздерге де болсын, жазда да, қыста да? Қар. Ау. Жоқ.
Şöyle jazda dağ demişler, karlarımız jazda çok büyük bir dedi. Arak tek bay arak. Arak aldı kızı bir şengi. Al, jazda da kısa da kayızak dedi. Bir kıt diyor, sonra ikan iken ya. Al, ağabeyizden hoş geldiniz olsun. Şimdi dalağa çıkanla yaksın da. Silahı kaca bir 30 sekund posu ıstama tanınız mı? Azamakçı. Bunu ne diyeyim? Azam mı diyeyim? Aa, bu rolü de diyeyim. Aha. Başka. Arman, su da kıma içi çatacak mı? Evet, yapma diyeyim. Oo. Şuradaki sat gelsin. Daha kurban erkek koca da kalırsın. Aa, kaldı diyeyim. Aha. Bol su değil mi? Aybatta. Aybatta. Al, Nurgül Cengiz sizge kanday adamdan konaktan kanıtlayın. Allah razı olsun. Yine Allah bizi de doğru kanaya geldi. Bakta, yine adamın hakkıyla adamdan kapırsızız. Allah razı olsun. Çakalın kanıtlayın. Adam